Je m'appelle Nicolas, Nico pour presque tout le monde. Je vais bientôt passer le bac dans un lycée de la plus belle ville au monde. Laquelle ? La mienne. Toulouse, bien évidemment. En cet après-midi ensoleillé, je marche dans les allées, direction la porte de Jérém, le beau gosse sur lequel je fantasme depuis le premier jour du bahut. Pas plus tard que ce matin, le beau brun a pris une énième bâche en maths. Alors j'ai pris sur moi, dit merde à ma timidité et je lui ai proposé de l'aider à réviser. À ma grande surprise, il a dit oui. C'est le début de cette histoire, de mon histoire. Elle démarre au printemps. C'était la première année du nouveau millénaire, la dernière année où le franc avait cours. Mais c'était surtout, et avant tout, l'année de mes 18 ans. Et comme je ne tarderai pas à le savoir, l'été de mon premier amour. Ce jour-là, le vent d'automne soufflait très fort dans les rues de la ville rose, puissant, insistant, caressant ma peau, s'engouffrant dans mes oreilles, me racontant le réveil d'un printemps qui se manifestait partout, dans les arbres des allées au feuillage triomphant, dans les massifs fleuris du Grand Rond. J'ai le net souvenir de la sensation de ce vent dans le dos, accompagnant mes pas, encourageant ma démarche, comme pour tenter de faire taire mon hésitation. Tant d'années plus tard, lorsque je me pose enfin devant un clavier pour rassembler mes souvenirs, pour partir en quête de moi-même, après la tornade sentimentale qui a tout balayé sur mon passage, je me dis que le vent d'automne semblait ce jour-là souffler dans mon dos comme pour me pousser à aller à la rencontre de mon destin. Ce qui devait arriver ce jour-là devait arriver. Et le vent d'automne en a été quelque part le garant. Tant de fois, dans la suite de cette histoire, il sera question de vent d'automne. Ce vent qui est à Toulouse une institution au même titre que Nogaro, le stade toulousain, le cassoulet, le foie gras. Et à chaque moment clé, et jusqu'au dernier jour, il sera là en front sonore et sensoriel sur ma peau, dans mes oreilles, s'insinuant jusqu'au plus profond de mon esprit, semblant parfois aller jusqu'à annoncer des choses que je n'aurais pas vues venir. C'est drôle la signification qu'on a parfois envie d'accorder à certains signes. Ce jour-là, le vent d'automne puissant, décoiffant, déstabilisant, était pile à l'image de ce qui allait m'arriver au bout de mon trajet. Chose que j'ignorais bien évidemment en parcourant à pied la distance entre la maison de mes parents, dans le quartier Saint-Michel, et l'appart de Jérém, rue de la Colombette, en marchant tout droit vers la première révision de maths avec mon camarade, vers la première révision de ma vie sentimentale, vers ma vie d'adulte. Je n'ai jamais oublié la puissance du vent d'automne ce jour-là, tout comme je n'ai jamais pu oublier mon Jérém, bien que depuis trop de temps déjà, nos vies ne marchent plus ensemble.